jalan. Iyo, tini lah baru jalan baru. Assalamualaikum, pemirsa. Anda kini Angel ado di pondok kami ko. Angel cako siap maisi acara di Jorong Padang Panjang Sikabu-kabu. Jadi jatuah cako Angel stand up comedy. Lalak mama. Komedi tu jatuah, oh, Angel pemirsa. Di ujung tu lah, Ri. Aduh, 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 nang kenapa? Ma urang je lah. Ndak ado urang nonton deh, Angel ngecek-ngecek sorang je nyo. Ndak ado urang manonton deh, Angel ngecek-ngecek sorang tu. Ha, ndak cayo ni deh, ha. Ma urang manonton. Caliak lah. Iyo, ndak ado deh kan? Nah, ndak picayo, ko baru tibo urang. Ndeh, nampak wajah manis Angel. Yen, Yen, malam Angel, malam Uni. Vivi Purnamasari, "Assalamualaikum Angel, assalamualaikum Aci." Kawan SD Angel, Satria Andika, baa nye ni, baa nye. Lai aman, lai. Ndak ado lomang-lomang malam kini do, Angel. Lomang-lomang libur ko ni, urang ngobang tu. Mana tu kan tadi? Nanti kan. La ilaha illallah, urang ngobang. Susi Rang Sikumbang, salamaik malam Uni Angel Kamek, salamat malam baliak Uni. Lah habih lomang Angel, Angel kini malam kini nak gali lomang deh pemirsa, udah Angel domom. Sedih Angel, caliak udah domom, udah Angel domom. Cako lah poi baubek. Oh, lah poi baubek. Ayo, tigo macam dagiang deh. Tu dek lai lomak badan ni, ku nak angek kau, angek. Biaso tu. Banyaknyo urang putiah ni lah, kayo haji tu. 57. 57. Cakonyo ni rela, dah angek-angek kan eh. Ka pai kama apak nyo, nyo piyo deh kan eh. Pai baubek apak domom nyo, nyo kinyo kan eh. Ka baradik apak ndak? Ajo lah kau nak. Iyo, ka baradik apak-apak nyo. Ndak domom apak-apak nyo. Malak Uda Angel. Uda Angel domom, pemirsa. Jadi nak manggali lomang Angel deh. Cako Angel pemisi acara. Oh, ni. Lah 15% ajo lah, apo? Baterai ni. Ngajo itu deh, cako 65 deh. Jalan kaki ko 65 yo, Bang. Yang kiko cako 65 deh, kini. Iyo, bocor baterai. Kapasitas pun keneknyo, yo, baa lah, yo, ndeh. Alhamdulillah, jo, jo lah. Sobo-sobo jo lah pakai HP ku. Jan game over lo nak HP. Ndi lah nando ngonti lah HP. Ande. Baok ka dukun Angel. Wan deh, kami nak main-main dukun deh, udah anak budia main-main dukun deh, udah sayang lah babok cako ka ka tompek mandiang Ibu Tetit. Jadi anak cako kurang istirahat juga. Kurang istirahat. Acok mangakuk karajo borek. Kodok mangakuk karajo borek siang malam. Aduh, nenek. Siang akuak lomang-lomang, malam inyo malomang. Aduh, aduh. Bulkis Afrizal, ngaji Cik Angel. Ah, di ma awak ngaji ni, sayang, jan siko leh. Assalamualaikum, pemirsa. Udah Angel dah mampu ya. Aduh, aduh, aduh. Banyak anak Angel cako nan gadang. Iyo dah mama papa nyo. Ka baradiak dah, Mam, ka baradiak. Manggigia jantuang Angel mandongo sakali. Nah, ndak ado urang nonton, ndak ado urang nonton. Malah ngecek sorang. Ndak ado urang nonton deh, pemirsa. Kolak-kolak aja lah. Jarang ndak ado nonton tu, langsung banyak aja urang yang live tu. Kadang HP ko yo cak tu lah ni. Weni, lai manggaleh lomang Jel. Ndak ni. Libur, udah domom. Udah Angel domom. Patah seliru. Weni tu ndak salah Jawa tu. Adiknyo tu. Cako Angel baliak di Padang Panjang, Jorong Padang Panjang. Anu mo ni? Si Cincin, si Kabu-Kabu. Stand up comedy Angel situ cako. Rajo-rajo. Barajo-rajo. Nah, jadi barajo-rajo Angel ka jadi artis godang. Alun juo sudah artis lah. Maleh Angel golak-golak godang sikonyo pemirsa urang rami. Beko takajuik urang tu. Alah, weh. Nyo urang beko di situ neh. Kuku Angel dek beko kan. Maleh Angel nyo tahan-tahan nyo golak senek lo. Tahan, tahan. Angel bajak. Angel bagak di kandang. Onde, onde. Bitu. Deh, yo sabono kompak urang situ, pemirsa. Rami. Rami. Deh, sonang no Angel cako tampil situ. Deh, alhamdulillah. Lai menghibur, bisa menghibur urang. Alhamdulillah. Kok ka jadi artis, alhamdulillah. Nah, pokoknyo jadi artis lu. Kini Angel di pondok kami ko. Makan bakso. Bakso dalam karambia. Bersama Uni Reni Unang sayang. Aduh, udah Angel bagai. Nyo dah Deh, alhamdulillah, makasih banyak ka urang, ka namo, panitia masyarakat situ lah magiah kesempatan Angel untuk stand up. Ndeh, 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 doaan Angel mah, pemirsa. Engka jadi artis godang Angel, pemirsa, artis godang, artis. Kan ado artis ni, baa sabono deh, pemirsa. Heran lo Angel nyo, urang banyak ngecek Angel artis. Tapi kalau Angel coliak-coliak nan artis deh, pemirsa, partamo lah, iduik e urang kayo. Nan kaduo, penampilannyo glamor. Penampilannyo oke, atau mungkin bisa disebut juo, penampilannyo maho. Kok Angel kecek artis, kurajo lomang-lomang nyo. Galeh yo tobu jo udah. Selepak peak. Artis juo namo dek tu, pemirsa. Artis juo namo dek tu, deh. Ndak. Jadi, tu artis re, kalau kama-kama re bagaya, barosi, ancak-ancak. Angel jiko bantuaknyo. Hah? Nah, yo tu mabuak nyo ni nah. Takono juo dah, nah, yo tu mabuak deh, pemirsa. Nah, yo tu mabuak nyo. Ado artis lo tu, ya. Mimpi kau, Angel, mimpi. Gitu nah. Ya, tahu dia untuang ni. Iyo ni. Mabuak jadi artis, ha, jadi artis, ha. Aduh, aduh kan nyabut je tu. Who you nya kan, Angel. Tu sia kau nya. Ado urang ngecek kan, Angel. Sia kau nya. Nah, kau keko. Tu kau sia lo kau. Kau manga lo keko, Angel. Alun lah. Alun lah, Mam. Iyo, pulang lah, Mam, ah. Urang lah bangiso. Urang lah bangiso. Es krim cako. Bungkuih lah, Pi. Iyo. Angel boli es krim batok kelapa, tapi dibungkuih pulang untuak anak bujang jo anak gadih Angel. Iyo. Yes, that's right. Yes, that's right. Jadi, niat Angel tu tetap niat awal Angel pertamo, pemirsa, untuak menghibur, bagolak-golak, ado cerito lucu Angel bagikan, mudah-mudahan terhibur. Tu kalau misalnyo kok ka jadi artis jo Angel tagak di itu, alhamdulillah. Ndak salah, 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 artis adalah pemirsa, ha, gitu, ha. Jadi, alhamdulillah. Alhamdulillah. Jadi, baa ka baa, wah, hebat, eh, pemirsa, nan adek ge tetap lah, pemirsa. Adek, adab baradab itu tetap, tetap dibok. Lah, heran Angel kini banyak bono nan gadih-gadih, kini kenek-kenek baunyo ndak tontu dinyo dek, ah, kato nan ompek ri dek. Ha, bitu ah. Ah, nan paliang bono kalau awak kenek-kenek ka pemirsa kato mandaki. Kato mandaki bitu ha, kato mandaki. Kato baa caro mangecek ka urang gaek. Ha, bitu ah. Alai. Caro mangecek ka urang gaek. Ah, itu anak-anak gadih kini banyak nan indak tahu. Caliak video Angel ke, parotin lah. Kalau mangecek ka urang nan labiah tuo dari awak, tolong lah, Tek, jan mangecek jo kato-kato nan maharogoi. Jan manakah-nakah godang awak. Kok baa-baa bontuak lah, kok buruak, kok bangsek urang dek, kalau lah tuo dari awak, tolonglah diharogoi mangecek. Jan nan ka salamaik isi paruik awak ajo. Nyo adek baradek, adab baadab, awak lah diatur dalam Al-Quran, adek mamakai awak urang Minang, harus tontu jo itu. Kalau mangecek jo urang gaek, tolonglah harogoi. Bapanggialah namo e, Oni, Obu, Oma, Etek, ah, bitu ha. Namo cek-cek ka mapo jo deh. Ko heran deh Angel nye. Ado dakek urang, katiko dakek Angel manggaleh lomang lah, pemirsa lah. Dakek manggaleh lomang Angel kan. Gadih-gadih kenek baru turun dah tu, ndak bitu eh. Batanyo tu kan eh. Lah sabangke uwa-uwa kio bakak eh. Di ngeri lah. Angel mandongonyo. Ka Angel sasek lah baa lah nyo. Nyo ndak dianyo beko tasingguang beko. Ka Angel sasek lah. Di sabangke jo inyiak kau bakakak kau kinyo ka Angel bitun nyo bitu ha. Di ndak mangaroti anak-anak kenek-kenek dek ah nan kato mandaki dek. Tolonglah, Tek. Sahebat-hebat awak, sarancak-rancak awak, kalau awak kenek dari urang, tolong kato mandaki dek, Tek, ha. Harogoi urang. Kok bauni awak, kok bauda awak, kok baetek awak, kok baama awak, kok baibu awak. Ndak ka salamaik isi paruik awak ajo, dah nyo ado aturan sado lah. Nah, pemirsa, pesanan Angel lah sudah. Angel pulang lu. Untuk anak Angel. Oke, anak Angel tinggo. Ibu lo, wak ama lamo-lamo mang ni. Oke. Assalamualaikum.